Kardom, neli men Albert Ronghi, pini nanglitum athengno kevang nangkok mate neli pen, neli jongjung pen, mo pen het press conference kedo, alanglitum aphan kethini kethakdunji aphan neli chesik lo, lapen ke alanglitum aphan kethakdun nangji pu ke alam ke ave. Sitame khei aphan asapso akan ahok dokok athe. Athe kopi pu alanglitum alam nang neli kethakdun nangne pu kipu nangji adim abang ke. Athe alanglitum non bangso a press conference along ingni ne aphan kedamtang alanglitum konatsi kedo lo. Hala non het jong kaser lang ore. Di kaser lang ore, amir punyong la. Kaser lang. Kaser lang. Kramsa. Kramsa. Alangli kedamtang la Congress along si do. Di Congress along si do lapen alangli Tuliram aphan mate BJP aphan kasorsat hektik abang pusi non abang ke BJP aphan ke Dojang dia asong along keklam abang pu. Non along rat atum amen ta hanghe kuku kan te kapachethang ni along. Amen kopine aban di. Kopine apine aban ta ho kopine pusi rat atum ke alangliphan chinichot. Hala abang si non abang ke rat aphan me ma hino ma alam nangkethan tu. Alanglitum alam itum lamboi ke kethakdun nangji mane kejongdun nangji rat abang ke ave. Angkan ahok ave muthe rat atum athengno abang inut banghini atum kachinine dokok, dodundet lagi. Lapen ke dodun elek non dengdeng bang, meme. Bang Facebook along. Dengdeng meme. Meme selam. Alanglitum ke non abang ke EM arpu aphuthak si che-fight dun nangji apotlo di, chedandun nangji apotlo. Sitame EM abang kali. EM abang kali election chepatedunde pi abang si EM kelong thu. Neli ke la matha dam meme alangli pini press conference kevang ke EM kelongdunde apot abang aning kachepathi ma pu dam meme. Mane aning kachepangsap. Di, la pu dam meme. Lasi, aning kachepangsap pu dam meme. Lasi pini alanglitum alam neli ethe theni ke hok kaningjedun kangtung abang lahenlo. Hala flyover alam di, overbridge alam si alangtum kaningjepon. Overbridge kedamtang aningkan Tuliram Ronghang, Borpung Tarapung alang, alangli visit damlo dak. Alangli penang hala MP, MLA di. MP ke lake, hala CM aber si do mati non ke. MLA ta Tuliram aphi aphi di. MP kopi arpu ne la chichininelo. Oh, Jit Dey aphi si do. MLA kopi si chichininelo latum ke la Tuliram aphi ongdun toi ko. Halatum nang Borpung Tarapung along damlo. Pining angbong, mate la, ningkan thom angbong neli, ladak dolong selam thai, di, overbridge selam thai pusi ladak kaningje tekan. Haladak non aningkan thom si selo. Haladak arat atum non, ingti menthu kachonam damji aphan ta kesung. Haladak tangke la itum keng pen, monit atum keng pen kachehelat ke aphi alam lo. Gari ke pudamdedetlo ladak ke. Monit atum akeng pen kachehelat ta akesung lo. Lapen non het chong katheklonglo hala kesung ne kachechong ko. Jinsu se ma latum ma. Jinsu se ma. Halatum aphan atovar kaselam dam ko-ansi dampo. Ko-ansi dampo. Hadak abang selam pithekthe si non tang ladak Diphu rongsopi along. Kopi aphan lo lake nang puta. Kopi aphan lo ladak. Lapen kopi la kenangsot kedun along ke Diphu rongsopi along. La minute pho throk vet kachipek un-e aphan si la flyover nang. Kopi akenangsot kedun. Selam na. Flyover ta selam nang, sitame non kali nang mati. Non Diphu rongsopi along akenangsot kali nang. Selam nang, selam nangji. Sitame aphrangsi la selamde aphrang. Hala rong arlo tovar selamde. Rong arlo monit atum akeng pen kachehelat un-e adim. Atovar ta kethe oi kali ta ke. Asap sap selam bidang pen ta bang neng asap. Di, sitame non ke la flyover pen monit atum aphu bang lo. Di, aphu bang lo. Amek kapathe di, lasonsi klemlelo laso. Lasi hala, non het jong kedamtang la BJP aphan un-an kasorsar abang pulo chalo asong di, alangli kaningje. Karbi Anglong Autonomous Council along atangka pen le kaselam kali pusi kaningje. Di. Karbi Anglong Autonomous Council along atangka pen le kaselam kali. To, melo, selam theklo melo. Di. Sitame hala rong aso, rong along, atovar aso kaselam aphan ke, to van thekthedetlo. Kaselam-i aphan pen akaprek ato atangka van thekthedetlo ma. La overbridge la Diphu rongsopi det adim kaselam aphan tangka van thekchotlo ma. Neli han ko puji abang ke. Mathadun tha, matha meme mati lake. Lapen kopi la akenangsot kedun non. Isi pen lang namte chitherak nang meme. Hala pu abang ke ari kong ta jir. Ingti menthu kachonam damji aphan ta kedam atovar kas di langpung langpet di abi achai nong pen dam rap tu. Lapu abang ke flyover. Therak dei ma. Isi pen kachitherak ane kajinso ni. Lapen pini la press conference kedo atum hala jinso thurong lo. Ale lapu-an vet lang ma. Lapu-an angdeng vet lo ma. Lapen nangkaningje lapen rat aphan nangkethan abang kita theklong ma. Kedamtang alanglitum. Kedamtang rat aphan kachongthui ta. Amethang amuluk arat aphan kachongthui chitur tekang phit labangso contract so sa abok aphan kachemathalo atumsi non dak karjap. Mathatha, halatumsi non rat aphan me hinu alam kethan. Komatlo karju abang do-i. Komatlo karju abang do-i. Mathatha. Lasi neli kajinso lapen katherak thu. Isi pudam-et pulote. Bang angtan pen nangkelangdun atum. Diphu rongsopi along matha. Amen ke jumesen di. Lapen ladak rongsopi along ko-an kanahok do-i ma. Lake kadokave ta theklo alam. Lasi pini alangtum aphan neli kenang kethan nangji ke dolang, kipu nangji athai dolang tame itum. Ajat pudum kethan nangji do lasi. Atum hala apor pula. Lalo, neli ahin pen dak kepudamji alamthe abangke pamohet, la non chumalom alam khei anokbe pu kachekrong thap abangphu atum. Non abangke BJP alongsi achamchagiri si keklemdun atum. Ahokpet alam lo labangke. Chuning chuning isi ke ningkan hini bak, ningkan isi ra chitim bak ke latum khei anokbe pu kachekrongsi penang an chetarpun. Oh. Komane Tuliram Ronghang aphan kasorsa, komane BJP aphan kasorsa, komane RSS aphan kasorsa, kachekchek thektik thektik kaserlang asengkili do set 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 set. Atumsi. Atumsi. Non abangke pini ban chihumdun thurong lo. Lasi neli abangke kipudamji abangke non ilitum ladak Diphu along flyover kaselamji alamsi athe abangke ke-en dam. Lasi flyover selam nangne pule kipudam kali. Selam tame, sitame kenangsot apor, kenangsot adim le selamnon. Non amat Karbi Anglong angbong tovar kave. Khelangpi pen Jirikindeng Mukoilum Umkhermi kedam. Lake rong gari lo ke. Oh, laso tovar kaheno ke lake chiklo jonni jonthom ningkan isi kali. Ningkan ingkoi soselo laso atovar kave, atovar ajak ke kahelo kali. Damlo pulo tangte atovar jongsi mesen pulo tangte minute 40, minute 50 penta la Khelangpi pen Jirikindeng an pali-un. Setame non ke labangso a minute 40 50 atovar adak kedam nangji loksi ghonta kethom ra chitim ke-en vekji. Jong hele kedam pat prap thek motor kevek thek abang le dam seta. Mi ghonta kethom ra chitim ke nangvek. Kopi apotlo? Ante haladak Jirikindeng Amreng arat atum, ilitum arnisi nini damphli nike lapu-an akesung, halatum akai arjonsi labangso atovar kacheleng nang Amreng arat, suri suri arat, halatum akesung keboi abang ke chechardamdedet ma? Ladak flyover kaselamji a crore crore atangka jongsi a package jongsi vanthek pulo tangte, haladak ta vanthek nangji. Flyover hang aphan hanghe ra Jirikindeng atovar aphan hangrong nangji. Jirikindeng pen chenglok lapu Vothatlangso pen Amtereng ha Ulukunchi kedam atovar. Ulukunchi council abas kopi apotsi heno dam rerelo. Arlong thok roi roi atovar, Arlong Thepo alongsi council abas kapakonglong nangji. Laso ajoinesi council abas ta arnivang kaheno tovar ebeng sangkrai sangkrai. Te halaba, halahai atovar aphan special package i-un ma atum. Nagaon flyover kimlo, Lanka flyover kimlo, Hojai flyover kimlo, Guwahati flyover kimlo, bama flyover dolo pulote lake thekpiklo, butang aji tingkok ma. No. Flyover kimlote doctor a-degree longpo, butang aji tingkok ma. Flyover ke bang jokje onglo pu adim, avar sai si kavelo pu adim si flyover ke nangji. Non abang ke ilitum abang ke lapu kali. Tovar kave aningkan ningkan. Tumi pini heta Taraji, GP anak keso ke-un-e, Langroi Thepo, Langroi so kali, phere meme Langroi alongsi kacharchong ponsi kepon nang. Lapuson a-condition, lapuson angdeng si ilitum kedolang. Non abang ke ladak komane Assam bang keche kebe aso atum ta dak Diphu along do pronglo, ladak bang nangjuilo pulo tangte Diphu ke flyover do jo, ladak ke develop olo pu pachethap. Ilitum dak Diphu do prong atum chepareng mesoi kopi ale lo, itum emethang akhei atum, emethang adet jongsi kesung saide pulote. Lasi neli kipudamji abang ke flyover kim nangne kali, seta kim nang. Kim nang, setame kenangsot apor ahut kim nang, kenangsot adim le kim nang. Setame hala flyover kali, ekeng pen kedam anta atovar avelang, haladak adim langdamde sinang, la-an le ilitum kelang pachingbar nang, konatsi kopisi kenangji ma. Non ason akenangsot avepin adim. Ladak bus stand along overbridge kimlo. Labangso overbridge non pilo le kedo. Oh, bang barpi barso kedo adim pen akaprek thang masi ale ave. Inut ta ladak chehelat put arli damkrak abang ave. Labangso overbridge ta kenangji adim kekim kedet ajoine si labangso overbridge ta ale avedetlo. Lasi mo pen hala kachechek bare. Khei anokbe pu chuneng chuneng isi along kachekrong. Hala komane a-doctor ta do, hala doctor thekser pusi rat atum kadokave ta ketinlo. Setame alangli ta nokbe khei aphan, khei asong japo pu kachekrong ke chekrong jongjonglo. Athema alangli kachesong ke comfort zone pensi chesong chot. Ha netum bihek chihek pen kethekdun long ta. Lake kune chepaduk krup, kachepaduk pame pen le rat aphan kejapon kali. Setame rat aphan kapalu pen lapu pen pudamjui, pu pen pudamjui. Methang ale. Methang ale aphan lok kachesongsi, halatumsi pini abang ke lam nang-aningje. Lasi non neli kipudamji abang ke nanglitum kedamtang rat aphan chongthuilo, chongthuilo. Mo pen kipubom halaso arong phara sangho ta election thurdunlo. BJP chokche, BJP lele, BJP meme. Rat aphan kapasung, Karbi akhei aphan kapasung pu ajoine si BJP aphansi election kechedamdun chekronglo, cheparjanlo. Laso kacheparjan ajok Sarupathar arat atum, 3000 sose arat a-voters atum, 3000 ahemtun atum asomar vote kejokdun longle kebi kechi atum alangliphan kachiki ajoine si alangliphan la-an a-vote ta kepilo. Setame non abang ke halabangso arat aphan alangli chojor tekangdetsi, apharlo chojordetsi, non abang ke alangli kasorsar nai, chokche lele meme pu kipu atum alongsi non abang ke chepa-okdunsi non pu lam nangningjelo. Lasi alangli ko-ansi kele ma, kelele ma, kechok ma, kechokche ma ke nangli nangchethan thedet ta rat si nangchinilo. Lasi neli kipudamji ke la-an pen. Pini flyover kekimji aputhak along lamthe isi hini kaningjedun kangtung abang ke lapulo. Flyover la non kasemar ponji arok. Laso adim along flyover kimlo pulo tangte Karbi Anglong ilitum Inglong arat do-an aphan, lapen ilitum ladak laso tovar krongput pen kedamji along ilitum aphan kanahok kethe me alam ilitum kachinidam ba kenangsot. Athe laso flyover abang ke non kedobom Rongpharpi Nokbe statue lapen hala Bru Semson Sing Ingti Amir Biri, la sonni abang ke ilitum Karbi Anglong mate itum aphan, Karbi arat do-an aphan isi ning kachetheklong anokbe po lapen anokbe pi pusi ilitum abang ke kaike sitame ketheklongbe adim aphan pu kelang pen kaike sitame kachetheklong pen ilitum inspiration lapen ilitum hala courage kelong adim si ilitum chetheklong, alanglitum akumlin aphan chetheklong. Sitame laso flyover non abang bus stand pen forest office haladak an kimdetlo pulo tangte a-effect abang kosonlo. Ilitum aphan Karbi Anglong district nangkevanpi Bru Semson Sing Ingti Amir Biri sitame pathak rakpo. Lapen ilitum hala Rongpharpi Nokbe akumlin sitame pathak kontrakpo. La thu ke atovar ta thepikji, flyover pulo tangte lake to 7 feet, 8 feet alam avelo lake. Ketanji. Four lane lo he, cheplangpo. Four lane lo. Amatsi hala dak abang ke truck akethe kethe ta vangpo, lapen aduk jangdung jangdung, cement aduk kevanji truck sitame vanpo, lapen arum abang ke ilitum a legendary, ilitum aphurkimo along anokbe atum aphan abang ke pater sangpo. Aduk abet. Aduk abet si panglut hippo. Kuni matha krang krang pulo tangte flyover den thor thor ke nahok ke ke pui. Tame ilitum matha damlo pulo tangte laso flyover pu abang ke ilitum Karbi Anglong a history, father of Karbi Anglong, founder lo jo, lapen hala Rongpharpi Nokbe, halatum akumlin aphan pabinchek kanjang. Aduk apret saide pu. Dambang avelo. Lapen isi BJP atum ladak along hidden policy mate non ma kachechar dun abang along ilitum Karbi Anglong arat atum kachesong punon, ning keduk punon, ba komatne aphan ilitum akhei aphan nanglangremdet punon, sitame ilitum ning keduk kachepaklang adim, ilitum kachesong dam adim ke konat lo kedam, Karbi Anglong adang pilok ke, Ru Semson Sing Ingti amin piri alongsi ilitum dam pen daksi ningduk chepaklang dam, lapen ilitum kachesong sitame haladak pensi cheng. Anke non ke flyover jongsi ladak batcheklo pulo tangte, koson lo ladak kachesong ke. Arum abang ke isi akiter hormu kevar adim si cheplang kudet pu. Ru Semson Sing Ingti non akumlin along, ladak amir piri along, Rongpharpi Nokbe akumlin along abang ke isi akiter kevar adim si punang klokrepo, sonsi cheplang detpo. Anke ilitum abang ke, ilitum Karbi Anglong arat aseng tong ning keduk kachepaklangji pu ahut sitame, lapen kachesong pu sitame, haladak abang ke ilitum kachesong adim abang ke avedet. Ke non mo het jong pini hala BJP along non het jong kejoin dun akimi atum lapen hala pu EM kelong unde la MAC atum, Nubani atum kaningje pon ateng abang ke, Ru Semson Sing Ingti amir biri ta terek pondetpo. Ante Diphu ke ladaksi ilitum kebi vek nangpo, monit ke-ong-e adim lo, lapen lason adim si itum kebi ta kebi nangpo. Ante non ladak pen terek joi ti konat lo location ke ha ram ajo ma kebi dam ke. Ha konatne Lumding Road reserve along kebi dam ma. Lasi labang nelitum APHLC abang ke oppose lo, ladak abang ke flyover ta non amat kenangsot ave, lapen jongsi traffic ajoine pensi kebiji pulo tangte, hala traffic signal abang hedi kam cheklem ke non lo. A traffic a light ta karkar karkiki. Haladak District Administration atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kapachariji aphan, halatum aphan sitame sodak pen hukum pinangpo. Anke Diphu town along ke ilitum arnivang si kedolo, minute 10, minute 20 traffic kejam dolo ma pini arni. Ave ke. Hala gari kechenam, gari ta batpiklo pusi mo pen pu mati di. Gari ta batpiklo, angtan nang kevang atum, non tribal atum gari batpiklo. Tame ilitum Karbi atum abang ke, gari kenam ajakong avelo. Gari gari lo, pini penap ko, pisi kechui ma, halaso ajakong ta kavelo. Auto kevek atum an abang akhei si non ni nangke-onglo. Ilitum methang aka Karbi akhei atum abang, mate inglong aso atum abang ke siksak daklo. Lasi, nelitum kipu abang lo. Flyover sitame nangpo, sitame amut pi alam abang lo. Hala ilitum laso flyover nangteroi ri aphrang, rong pen nangkebar ahut. Four wheeler lapen two wheeler sitame rong pen nangbar un-e set atovar kaheno hala nanglitum semar det le flyover rong ilitum inglong aso atum aphan flyover pateroi nang. Hala ahem kachedam, langroi kethe ajam kethe, phan pen dam nang sese, halaso dolong kim damdet le, dak Diphu along flyover nangsemarlo. Lapen hala lo kacharli, adim kachelongle, lo kacharli kedamji aphan kilometer 7-8 nursery school kepadunji, halaso adim along school kimdet le flyover selamlo. Selamri pupe flyover kenangsot. Sitame a road map aphan sitame change nai. Lapen halaso hem kachedam langroi parpo nangdet, phan pen dam nangset, adim dolong bendet aphi, lapen laso flyover along kevangji aphan rong pen gari motor nangpardun ese atovar, nanglitum black topping klem thai pen aphi le ladak Diphu along flyover nangsemarlo. Lapen a flyover kasemar ita laso atovar la Ru Semson Sing Ingti amir biri lapen hala Rongpharpi Nokbe akumlin athak vek ni kopi le. Atovar kaprek sitame ponme. Kopi choi lo la, ilitum anokbe atum akumlin athak, amir biri athak vek nangpo ma. Four lane, flyover ilitum keden nang. Lasi lake matha meme alam chot kalilo, picture clear lo. RSS a policy lo, lapen ilitum nong akhei atum aphan, anokbe atum aphan pachechinine detji aphan, laso akumlin, ilitum Karbi Anglong a founder Ru Semson Sing Ingti akumlin, mate amir biri sitame, hai ingnam bilang ko. Pen ilitum pachetheklongledet. Ahok, non pini penap ke ilitum tengne, sitame mo arnisi ke akumlin ta theklonglelo, amir biri ta theklonglelo, athe ingnam si bilang ko ke. Anke ingnam along bilang koklo putangte ilitum alangtum arje sitame ketheklongle, mate ketheklong atum abang ke kombom, kombom, kombom arnisi ke ilitum tengne. Kachesong aning avelo. Ilitum non chesong nangpiklang. Hemprek Article 244A sitame ilitum longlelang, lapen Sixth Schedule pen ilitum aphan aron atang ketotang, ilitum hala voter list sitame methang council pen chesemar thekthelang pini arni ta. Ningkan throksi kep pleng etang. Lasi BJP atum abang ke totally fail lo, lapen kedotang amonument amokha sitame, kedotang ason an sitame kapavirji aphan, ilitum aphan ko-an sose nangpasung thum muchotji aphan si alangtum abang ke bor-ibomlo. Lasi ilitum rat do-an sitame laso aputhak abang cherok tok pen ladak abang pasemar longle tek nangji. Lahan lahan. Lalo, neli ahin pen tame, BJP RSS atum press conference kedo along aputhak along neli lam klar, rat aphan lam klar kepiji abang lahenlo. Alanglitum kaningje lake, alanglitum aning arlo pen kaningje kali. Alanglitum konat aparty si do ma, halatum apharman si kaningje, rat apharman le kaningje kali. Rat apharman le kaningje kali pu neli pudam abang ke. Mo ejong komat miyang hala, kehang asar lang le pari chirungkok chirungkok ya. Chet pok ari dagram ya. Oh, Sar Tekram sar. Alangli ke patumi patumi dik het ke, la Tuliram Ronghang aphan cholaplo, corruption klempik pusi alangli pulo, rat thenglo. Sitame pini arni abang ke kopilo, Tuliram Ronghang aphan kerai lo, kopi apotlo. Amethang apok ajoine. Amethang apok ajoine puta alangli ke kiduk vok monit kali. Inut plangpik abang ko alangli. Sitame sangho, Sar Tekram sar pu arleng hai lake kedo athir ave. Kedo athir ave pu neli pudam ho. Alangli kedamtang hala by election ahut. By election ahut abang ke hala Doctor Mansing Rongpi BJP pensi thurlo mati di, ticket long pen BJP pensi thurlo. Ha, alangli abang ke Congress along si do Sar Tekram sar abang ke. Doctor Mansing Rongpi aphan kopilo kebok ke, Mansing Rongpi lake, alangli lake chimpanzee pu. Kopi pusi chimpanzee pulo, pura abang ka-explain abang kopilo, athema alangli abang ke pini dak dopo, penap lo pulo ha along kapechon krak. Non ke komat do chimpanzee ke. Sar Tekram sar ma, mate Doctor Mansing Rongpi lo. Mansing Rongpi ta kalang lo de. Alangli kipu alongsi neli kachedon. Lasi lason dak si alangli hala Doctor Mansing Rongpi aphan kosonsi chimpanzee pu kebok ma. Laso along abang ke alangli along ta, mane chekroi nangkok, alangli chimpanzee lo pu rat pu chekroi nangkok. Athema patumi patumi dik ke alangli ha Congress amir apai biri alongsi hichon krak, hichon krak lo ke mati. Sitame non abang ke amethang Congress abiri abang chetene bumsi ha BJP alongsi chonun krak. Chimpanzee pu. Neli dak nangkok alangliphan. Lapen inut hala Doctor Mongve Rongpi. La Doctor Mongve Rongpi tame latum abang ke lason ajat ho. Alosai rengtik, ingplong untik abang ke hedi ho. Rat aphansi alosai parplung ko ho. An bap tame rat aphansi parot pipo, papidampo, papangkrangpo. Ta kachethapji komatlo. Latum pu soso si thapji. Di alosai rengtik abang ke. Sitame CPIML ke avelo, un-elo, pu hedi alosai chi-elo, pu chinilo. Konat ke kake Congress lo. Di ha Congress along ta Alosai abang lak tanglo pu chinilo. Kechilo, pu alosai kechilo pu chinilo. Konat non abang ke, Umplong Boy ajakong dobom alosai along masi chon sukra. Komat atum pen chon rap hala chimpanzee atum masi chon rap rap lo. Lapu jo. Lasi la press conference along cheklang atum an abang ke lake do thir ave. Pini kaningje ke, komat aphan mesen pupo, henodak pupo, penap abang ke chelar tha. Lapu jo. Rat atum pachini tanglo. Lasi rat atum aphan abang ke nanglitum a-ot adur la-an sose che-expose nangnelo. Oh, nangtum ko-an ma kaningje la-an sose lo rat atum nangchinipo. Labang ke. Lasi neli non flyover along alamthe tha abang neli asap than thuji. Mo ejong pu alanglitum do-an songja post nami ningjelo, flyover kipi pen kopi ale lo di. Lapen Rongpi sangho abang pulo, Phelangpi, Kheoni Phelangpi pen ha Jirikindeng kacheleng atovar. Halaso apharman kopi pusi special package manvedetlo. Lalo ke mati di. Lasi damtang ano kithi ke 8 crores ke. Only 8 crores ke. Lata patang kithi. Oh, lasi la flyover along 200 crores bodi, 200 crores atangka jongsi flyover selam le pen ke-ongdung atok ati atovar la gari cheleng un-e, monit atum chehelat un-e di, barikha apor chehelat un-e, halahai atovar along jongsi tovar selam pi, mesen atovar, black topping atovar selam pi asonte halatum pen rat pen ahirjume nangtum la-an sose longji. Tame non abang ke halahai la press conference along inut banghini la BJP RSS along keklem abang atum abang kopilo kaningje ke. Je, koi, tadi, si labang sap ni tadi koi lo, labang bol, ladak lo memorandum video ladak ni langsi, itu polasi hala inut dolang le ho, pachu malam election esek le English le ningje tap ningje proof di, la Sukur Ali nang dak he, koson ne ho? Abhijit Kro. Oh, alangli kaningje kopilo. Terek re ke. Rongpharpi Nokbe akumlin terek re, Semson Sing, Ru Semson Sing Ingti akumlin terek re. Pulo tangte, lahai ador keso pikpik akumlin di, ilitum aphan kejapon, ilitum Karbi Anglong nangkekimpi atum aphan rat akengpak aber si kebi bom. Terek re pu la pulo. Flyover ke la Rongpharpi Nokbe akumlin athak si ponpo ke di. Pulo tangte, oh, hadak ke monit si ke teroiji, kopi pen teroi, akengpak si teroiji, komat gari penji. Pulo tangte, rat akengpak aber tong bipo ma. Rat akengpak tong, akengpak aber tong bipo ma. Athaksi si, oh, bi nangji. Athaksi si bi nangji, flyover pen la-an sose si pangtui nangji. Tangte kopi pusi la nangtum BJP RSS atum abang nanglitum akengpak aber biji pulo. Jongsi Ru Semson Sing Ingti aphan nanglitum akengpak arong kachibi kangtung pulo tangte, nangtum ta lasonsi chematha ho, nanglitum aphan nangkejapon di Tuliram Ronghang aphan. Nanglitum Tuliram Ronghang aphan tame, nanglitum akengpak aber si nangtum bipo ma. Ako pi aji latum. Oh, non Tuliram Ronghang aso ason la-an an sose kethek asong japon dun non dobomlo. Oh, lasi halatum council along plengdunpo ke di ho. Plenglo halatum ba abrak. Lasi Tuliram Ronghang dak bang chirikpik nangji. Oh, lasi chirikpik ne athema alangli ason kacharli ko-an ma di. La-an sose lang. Lapen oh, neli ning non chevanglo ho. Hala Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong apharman si development klem di di. Kali sita. Neli tame chinilo, rat Karbi Anglong arat tame chinilo. Tuliram Ronghang development keklem te Diphu lapen Bithung la-an pen. Along kaprek thang ta chinilo lagi. Lasi mo BJP nangremchis tame dia non Tuliram Ronghang abang ke amethang homosti jemat along mati di. Alangli inutvet kehai pen ke council cherai unji ma. Un-e ke mati. Lasi nangli sitame la Tuliram Ronghang sitame la Diphu lapen ha Bithung aphan lo ke nangli jemat thangne dopik lang. Non non. Amreng homosti hedi neli ke penang damlo ke mati, hedi nangdun nangdun long mati. Amreng homosti along isi arong do. Lake Kopili homosti pen Amreng homosti adak angbongthot am-i aroi do. Am-i aroi do. Laso am-i aroi hedi ho. Mane la barikha apor lo pulotangte rat atum abang kopilo chingkap un-e. Hapu pen hiching dunpo. Jengkha Kheroni hiching dunpo. Kachedam abang lang ke dunpo. Lapu hichi iru iruni. Lang samse tik abangke lapu parai si chedon nang, lahem chedam nangle. Lasi halatum aphan ason ko-an si nangpo. Crore isi ta chok. Dolong ke, di, crore isi ta chok dak selam pinon, lapen amtuk apam arat sitame, halatum tame, am-i aroi par nangji, kap nangji halatum. Sitame, la, chiklo jon 12 ke, chekap lo de, kopi pu latum arve, jangpo langroi abang lang kepo, kap un-edet titi. Halason adim pidamnon, pi pulo pidamdedet ke. Lapen ha lang keroi pen ho pu Meghalaya kachekap atovar. Hala pu soson dolong selam pidamnon. Ko-ansi kedampo. Lasi la 200 crores a project ke hedi ho thak krai te penang adim ke chetang lapji. Neli kachini dam ateng pulotangte. Dana kenangsot ka bilang. Lapen ison alam kaningje tu kangtung nang eralo, la BJP non dobom lapen kedamtang Congress along sitame non jasemet pet non a-issue alam mesen ningjepo. Le la BJP pu atum abangke kopisi Karbi Anglong along keklemji ma, labangke rat pen a-comment en-e. Itum theknei lo, itum rinei lo. Klem thap, klem phurpo pachehang jo. Anke lake kechokche theklo ke ilitum ke ningje dunvekpo lake. Athe khei aphan nahok ithe dunvek. Oh, anta charjun-e. Ahokpet democracy state along si nanglitum kedo pulotangte, rat a-comment ta charjun tha. Rat ke nangkangton pusi nanglitum sitame chipulo. Rat, APHLC atum nangkangton pu lason chipulo. APHLC atum ke ingtonte, lapen violence labang klemkle. BJP atum lason ke lake comment tu ni sitame klemkle. Chahala kangton pu atum abangke thekdun longlo. Penang atum kangton sitame dodo. Hala abangke nanglitum rat aphan langplot pen klem bor-idet titi aning kipung ong-ong si la ningje thap ningje pulo. Athe monit atum ke aning siksak lote klem thap klem pu titi ke. Labangke rat a-feelings ilitum ke chinilo he. Hala rat a-emotion ma ilitum rat lo chinilo, hala ke rat lo lake. Party pu alam ke lapen hala nanglitum nangchepachok nai, APHLC atum si kangton pu. Nelitum ke jok sitame ingtonte. Hala BJP atum ke ingtonton he, nelitum hala nang ingtonton he. Sitame nelitum APHLC atum pini arni ta, komatne a-CEM, a-MP atum aphan kangton palang me dok pu ke nelitum ningjeje, lapen ning theklong me nelitum kangton kangki a-politics abangke ning si dokde. Lapen ison alam pu abangke, la rat hur chodut titi abangke kopi apot ma pulotangte nanglitum rat aphan langplot titi. Lapen ladak opposition party do, lapen opposition party atum aphan abangke nanglitum kopi pini klem thap klem phru, ragging klem thap klem phru pu election ho paparem bor-idet titi. Rat atum aning kehang ateng pen nangpapahai dong. Klem bor-idet titi. Athe latum three tier government pen ke di. Delhi lapen Dispur dak Karbi Anglong Diphu ansetame alang mungsi cherai thor ke. Amatsi klem bor-idet titi. Amatsi puvoiphit sitame rat ke ilitum party kaprek kaprek along sitame amonit do-o. Lasi halatum aning kehang ta kopi ma pu labang nanglitum ta lam party pen dor nangji. Lapen lason kali pulotangte isi adet ke chari chalon o-e. Athema nanglitum kamatha ateng pen chokthai, lethai pu labang kali. Athe nanglitum mathalo, klempo. Non ta eviction sitame lo. Kachingvai jok pen ta ave ke. Alanglitum klemlo, anta kachematha abangke lake nelitum hidden policy lo. Klem joipo pulo. Anta hala rat kesung rung ilitum theklong le pudunlo pulotangte nangpudundet. Hala kechokche theklong along ke nelitum ke nangpupo. Police le nangpari, jat le klem sitame nelitum ke arjappo. Ako la mo pen, la non het jong BJP ke join dun pen la ding tang ra atum aphan neli kipu kangtung lalo. Bihu isi ke nanglitum chiklo jonni jonthom aphrang ke BJP heno pu kehang joja asong japo kachekrong sai delo. Nanglitum un-elo un-elo. Nanglitum nanglipok dokok ke pu ajoine pensi BJP dunlo, pada contract aso sa kopi ni long ni mene pusi nanglitum dunlo. Sitame rat apharlo, kachojor abang chokchedetji. Lapen nelitum klemdunbom atum an ke nanglitum nangpudun thap ra chokche, athe nanglitum nangchini pame, APHLC is in the right direction pu abang nanglitum nangchini pame. Lasi hala ilitum akhei aphan akemesen along an ke ningje thapthedet lapen rat aphan mislead nangnelo. Nanglitum thanthap thanphru abang na chokchelo. La nanglitum chokche pu nangjonglo pulotangte nanglitum chematha thusi kopisi kechokche ma. Lapen la APHLC atum nangkejongdun la chokche pu. Kosonsi kechokchedetlo. Nelitum chokche pulo, thangbak bede chokche pu kali. Flyover mo pen nelitum dak kim nangne pu abang ke nelitum athe ta paklang alo kopi pusi kim nangne ma pu abang. Lasi nanglitum ta khei asom japo anokbe atum an chinghon duk, BJP atum an chinghon duk pulotangte nelitum alam setame nanglitum arju nangkok. Lapen chinghon thekthe atum pulotangte lake nelitum kipuver abong sena pu hedi, halasi chekokdet khangjang pu. Athe ilitum akhei aphan ke akeme avedetlo, bang non than ke atum aphan si nanglitum akeme klemronglo, hala abang ke chekok thu pamelo, lapen kedamtang setame theklongbomlo, lapen non abang ke kopilo pupo, ahon ma abang ke thengtam khangjang pu. Je ahokpetlo, Karbi aphan abang kaliveklo pu abang ke, kedamtang arni dak langbomlo, lapen non la ilitum a legendary, a hero atum aphan bersit aling bikoksi flyover semardet pulotangte lake nanglitum abang ke ang ang kili binonglo non apor abang. Lasi hala non ajong kedun a BJP atum setame nanglitum un-elo un-elo, chesong un-elo, nanglitum BJP dunlo, dojoilo, neli pu abang. Dojoilo, nanglitum methang apok aphansi dunlo, hala nanglitum apok aphan chemathalo. Setame khei aphan khei reng nangji pu karjap atum aphan nanglitum pasiksak sedet. Lahenlo. Non kacharibom, council kacharibom atum abang ke, latum abang ke kaprek thang mathathe. Hala abu pi abang hadi ho. Ha Dispur pen vanpo, dak nangthanpo. Daksi mane asomar pachanji pu abang ke mathathelo. Hadak pen vanpo, dak nangthanpo. Lalo. Nah, hadak pen vanpo, abu pi hadak pen vanpo nangthanpo pu neli pu dam bang ko ho. Lason flyover lason ke di. Flyover lason komatlo, komatsi contract keklem ponpo. Di non het jong BJP atum ta klem di lagi, komatsi klempo. Keklemji de abang keplang tang atum. 200 crores, 200 crores. 200 crores. Lasi 200 crores pulo tangte la keplang tang atumsi klemjipo, keplangji komatlo. Keplang tang atumsi plang le thot. Keduk atum abang ke duk le thot. Lapu jo. Latum abang ke ha asom an fund nangpo, dak abang ke nai spend rong atangka abang. Ka-invest nang klemkle. Di, non hadak angsong nang tangka vangpo, dak Karbi Anglong nang invest po, dak pen komat netum abang, di komat netum apharman, di inglong aso atum apharman abang, dak job generate po abang mathathe. Generate pinangji abang mathathe. Kali kalang ta vanpo dak contract klem nang ma pola amel. Contract klem mes pajudut pajudut. Kaprek thang ta ave. Kopisi ale kedo. A revenue neli kachini ateng revenue ke abang ke di ho. Forest Department pen vangpo. PWD pen puta la gate along chalo. Entry tax gate pu tadi. Entry tax gate pu ke pini arni ta neli theklongle lang ho. Inut dukpo abang pusi kepachingthurji aphan pura pikokpo ave. Piji sita amen choji. Jo, keduk atum aphan, keduk kele atum aphansi pilo ke. Laso a-picture paklangji aphan anchot. Ada ahokpet kali, asap sap sap pipo, la-an pen. Lasi neli puja pudamji abang ke, hadak pen tangka van nangpo, fund van nangpo, sitame dak atum aphan matha pensi van nangji. Non ason son West Karbi Anglong alam chethan nanglo pulo tangte koka along ason kopisi do. Tangka ave di. Hadak kejui, adim mesen mesen ason selam pinon. Hadak gate pilo, forest pen gate pilo pulo tangte, forest department hadak hodai ko ulan tangka rungpo ke mati. Sitame non abang kali, hadak ruling party along komatsi jangdun linglang ma atum hodai kokpo halatum abang tangka klemkle kepangthir sai tame thekdam longleji, atangka abang. Kopi to klem tangka chini de. Ale tangka theklongle, hadak tangka rungji abang ke. Lasi non abang neli ahin pen pachini non kangtung ma lapulo, a-fund van sitame dak kosonsi ale chepatloji ma hala abangsi klem nangji. Flyover kateroi ret pen ke, kateroi pen jam bang jok ta, ale ave ale do ma. Ale doji ma. Lapen labangso flyover nangteroiji aphan ke, bang, ha nane ne atok ati pen kevang atum tame akenang ave. Akar-i ta ave. Akar-i ante konatlo, hala rong aso atum, rong aso atum konatsi kesung pikpik ma, tovar pen, tovar kave pen, tovar kemesen kave pen, konatsi kesung pikpik ma, hadak le tovar mesen nangselam pite, dolong konat ma kave, hadak nangselam pite pu. Sitame, ini nabuje liji pusi bang, thangta pi, patin ta patin te del. Non son Upilangso son son ke. Upilangso son son ke hadak ke kaprek jat agari damrelo. Barikha apor ke. La gypsy pine si dam chot ko. La-ansi kesung lo. Lapen news along sitame paklang bomlo hadak. Keso ke-un-e kacheponji tame blanket pensi la chek along hadi hompo hadaksi patok nangkok pusi kachar chong porana. La-an kesung. Lasi haladak Diphu along flyover selam ta nama. Hala Upilangso arat kosonsi keso ke-un-e kachepon ma jokpo lapu kali. Halatum Upilangso arat atum kesung jokji lapen Borpung Tarapung asor akesung pajokji pulo tangte Diphu along le flyover kim nangji kali. Ha Borpung Tarapung dam pensi hadak adim aklong lang dam pensi hadak konatnasi dolong keselam pi nangji ma, konatna arongsi tovar selam pi nangji ma, hadak adim aklong dam pensi selam pi nangji. Kali kalang ta dak Diphu, kali kalang ta Diphu. Lapen la Diphu along light selam pi mare. Di gari light abi la gari jila kena alon ma kenangsot lo. Sitame pachetang lap le alon ma nang ma kadam lo. Post light si lang le. Light lang. Light lang. Konten tum kijutsi alam lahenlo. Nanglitum Karbi Anglong arat pu kimi lapen kechebere atum abang kachini kenangsot. Athemu pen het, ilitum athengno press conference nangkelo lake isi nangkachepajang. Latum ke tumi ke konat ne, pini ke konat ne, pina ke konat se kedam latum ke isi boham lam ason di. Latum ke thang putek the, non BJP along doboi ta pina ke konat ne along si doi. Konat ma kecholong. Konat ma apok aphan kereng nangji, latum si, laso atovar si latum kedamji. Lapu ta vangji, lasi latum ke, latum alam abang ke nangtum ardi nangne, lapen latum ke kopisi pulo isi pen ke amethang angthek kachepaklanglo, arje. Di, arje kachepaklanglo je, kaheno netum kerat aphan chongphung thek pu arje nangchepaklang latum ke. Thang kota kan lasi alangtum alam nang ardi enri, lapen thangta latum alam nang arjuri. Nelitum pen alam boi pidunde pulo, sitame penang arat atum nang manghudunde leji. Laso ajoine si nelitum lam bang nangpaklar pulo pen ke flyover alam nang asap pu. Tuliram Ronghang ladak flyover nangkebi lake, nangkebi mane kar-i. Kar-i. Bang along kethekdunlong amat kar-i. Di, mane dak kesung ketheklong pen la nangkebi kali. Mane kar-i lapen la tovar along le me parjak throk he. Di bang ladak. Son choi chenam, komat la chenam ni. Hala, komat na somar le gari kar-i son nangkebi dia. Trending lo he. Oh, sa kar-i lake. Khedak Diphu town along sungpiklo Karbi arat atum. Kedam kacheleng sungpiklo pu ajoine dak ne dak nangkebi kali. Lasi nangtum ma ardi pinai lapen mo pen la ade ingtang ora latum abang ke lake thangta kali. Apok aphan chok latum ke. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum aphan pini ladak netum live kevang along nangtum nangkethekdunlong atum an, nangtum atum alam ardi pidunri. Lasi non neli isi adi ho. Abe kedun aphan di ho. Let damlo pune BJP ke dia non kelutdun throk atum non hejok patimi patimi di kelutdun atum. Halatum abang keklem pilo hala isi abo do mati ho. Atar chepatarji ke sikaprek aboji. Koyal. Oh, koyal ko mane pitong ne ho de, chini me de le. Halabangso abo abang pilo, dampo, pilo, hala aki abang aki la. Lason athai lo neke, BJP abarim thom abang ke aki la. Komatsi BJP abarim thom, la-an angsong, la-an angdeng kele dun ave mati di. Ave, kopi pulo ave dati athema, la kimi dun atum. Di, kethek kere pu, kachekrong atum abang kopilo, hadak atar along dodam jokpo, aki aki ako, hala abangsi, mane jo, aki pati dun bola pu. Lasi chethan lo kan la BJP abarim ma jingso mele. Thangta long de. Oh, non son Arun Terang ta thangta ni ko. Congress pen dun si non. Oh. Oh, Congress pen dun cho. Tuliram ata. Oh, Tuliram ata Congress mati. Amonit ke hala song ni ma. Achoi chelap cho. Non senior dun ta dun. Lasi amonit abang ke thila puli. Lasi rat ta non abang dule, dule apotsi, kopilo, non nelitum APHLC pen abangke kedamtang election sikai si rat pilong lo. Kipiji kali si arat atum arphek chuti kichot pen di, hajira chudun chot pen, ha, unda dun chot pen. Tangka chopangrum ko chubirti pon ha, aso tangka pon la APHLC along seman. Piphan lo, APHLC along kevan ke, aso tangka. Kaprek than ta kali. Oh, ne arsi ni dak plan dun nangji lapu kali. Ilitum akhei abang methang alongri along. Oh, rengdok rengni pen dolong nangji. Pu laso akemang pensi tangka nangpidun lapen tangka nangpidun party dopik dak di, kaprek kaprek party dopik seta pi apot pidun det. APHLC along pi apot pidun lo. Pini arni theklongle pen lang. Oh, keduk kelak arat atum BJP aphan tangka pidun theklongle pen lang. Kipidun komatlo. Konane kingsang atum di, Bongo Sena RSS atum si tangka pidunji. Sitame ladak kedo barim atum abang, ilitum akhei, inglong aso akhei atum an abangke tangka cherap mate kangsir si kangsir, kangsir ko laso tangka abang APHLC along si ora tema. Chinilo non apot, APHLC henlo, rat apharman, khei apharman, longri apharman, keklem biji abang ke. Chinilo lang. Lasi kejutsi lo mo pen heritum korte ta ningjelo, hala pini ade chepangtang rat atum di, lasi halatum aphan neli ahin pen kipu abang ke pulo, nangtum rat aphan chongthuilo, chongthuilo. Nangli kejapon arat atum nanglitum aphan, nangli chongthui tekangdetlo apot, nanglitum BJP along dunvetnon, lapen kopima ke nangli chohang dunvetnon. Lasi nangtum alam abangke ardi ke ave binong lo. Lasi nangtum ke non BJP ahin pen lam nangkethan thu abang ke chetherak meme lo. Lapen chelongle lo nangtum ke. Lasi pini kadokave ove kimi lapen Karbi Anglong arat do-an atum aphan pini dak nangtum kethan kimung along nangtum nanglidun pamepo, lapen arjudun pamepo, pusi ningthelo. Lasi pini abangke netum lapu-ansi kapajutlo, kardom.